Li ntawd kom tag cab puas nws ua ntej los ces nws puas nws paub tig txog ua kiag li noj tus ntawd rau mas es tsim ciaj ntawd. Ces mas ncig mas tus me es ua ntej ces tus aub thiab ua tus aub thiab ua no ob tug qaib ces ob txoj sab no yom, ob txoj sab no yom, ob tug qaib rau tus no, tab sis nco ntsoov tias tus qaib ces khi rau sab xis, tus qaib khi rau sab laj, khi rau lub nqaij khi rau sab no. Nyuaj rau thaum ua thaum los ua cov tsiaj no es coob leej no xwb thiab kom nkawd npaj ua ib qho hmoov tshauv na, npaj ib qho hmoov tshauv thaum twg ntxim neeb no ces yuav hmoov tshauv. Kuv twb hais rau lawv ib xis ib qho xwb xis. Muab kuj mos mos ze ntxiv. Yeej muab npuv laiv mos mos lawm tab sis mas nag hmo ces me nyuam mob mob ces wb cia khiav pas mus lawm tsis nco qab muab ziab lawm tab sis mas txhob ua tsis ib ntsis ya mus kub neeg xwb na. Me li ntawd ua ib nyuag khoom ua me ntawd xwb. Tus miv thiaj tsis tua kiag xwb, tus aub los tua, ob tug qaib los tua, tus es los tua, tus npua los tua. Yuav tuaj yog nej cab ob tug yug no na. Niag maum miab ko mas tsis nco muab coob mus na mas. Muab khwb cia, muab khwb los yog muab hlua khi zoo cia. Es nej yuav siv tus miab thiab? Siv tus miab siv cov pob tawb. Tus tswv nyob tsev koj thiab los? Kuv twb muab pub kuv mam muab koj. Es muab cov pob tawb ko dai txhua ces kuv. Muab cov pob tawb no coj mus dai rau txhua ces kuv tsev na. Ces yuav muab cov qe qauj coj mus ntim rau hauv na, peb Hmoob txoj kev cai. Ces zoo ntiab dab yom. Ntshe kiag puag saum tus nkaj tsaug saum mas koj tseem khij qaib rau ntawm ko. Qaib ua khij hauv tsev xwb. Khij hauv tsev xwb los? Tag kis no ua neeb muab tshem. Cov qe qauj no cia rau lub saum ob lub pob tawb saum na. Cov no yog qe qauj. Ib lub xwb los hlob Suav. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg na. Hnub no peb yuav ib thaj neeb ua dab rau peb tus ntxhais me no na, nws mob mob ces ua neeb kho teem zoo ces yuav los muab ua ib thaj neeb kho na, ces yuav npaj li ib tug me es, ib tug npua, ib tug miab, ib tug qaib tseev na. Ces yuav los npaj khawb qhov li no, lub qhov no yog khawb txho ua tus ncej na. Ua tus ncej siab siab rau puag saum mos kaum tsev rau puag saud es yuav muab taub hau aub thiab taub hau qaib txhos, muab ntxig muab txhos sawv siab siab thaiv quas dab rau puag saum qhov muag tsev puag saud na. Lub qhov no yuav khawb tob txij li uas hauv caug nyov na, yuav muab tus xyoob txhos ntseg, tus xyoob siab siab no dhau plaws ru tsev rau puag saud na. Khawb ib lub qhov txhos ib tug xyoob rau qhov no thiab na, tej yuav muab taub hau qaib ntxig rau na, muab ntxig rau muab tsa rau pob saum no na. Tsa kom dhau plaws tw tsev no rau puag saud na. Ua thaj neeb no yuav lawv siv tej tsiaj txhu coob tas zog na, tus me no ces yuav npaj coj los thaiv dab thiab. khawb lub qhov na, khawb lub qhov ces muab tus me tso rau hauv lub qhov no na. Ces tus me es thiab tus qaib thiab tus os ces tsis pub nqa nkag hauv tsev na. Thaum muab tua tuag ces muab nqa rau sab nraum zoov no ua noj rau sab nraum zoov no xwb, tsis pub coj mus noj rau hauv lub tsev ua neeb na. Tus tsiaj me es tus no, tus yuav coj los rau nrab thaiv dab. Los kuv coj peb mus saib rau hauv tsev seb lawv yuav ua li cas rau hauv tsev na. Tus me nyuam ces yog tus no na, tseem me me no xwb na tus me nyuam. Tseem yuav muab tus qhaub no txhom rau qhov no na, muab txhom lawm rau qhov no lawm ces tes yuav muab rub, muaj ib txoj hlua khi rau qhov ntawm no rub mus rau hauv tsev hauv ntag na. Rub pem sab hauv ces yuav muab tus qaib tseev thiab tus os khi rau hauv ib txoj hlua rau hauv txhom rau ib tug tswg hauv ces ib teg lawm ua neeb txog caij ces yuav muab riam txiav kom tu tus qhaub no chua kom lawv ib tus qaib tseev thiab tus os tawm sab pem no ntag na, txiav kom tau tu nrho rau hauv tsev ntag na. Ces ob lub cev tawm plaws sab nraum zoov na. Npaj siab saib ib teg txog lub sij hawm ntawd peb mam li saib seb ua li cas rau li cas na cov phooj ywg thiab cov kwv tij cov niam cov txiv tag nrho txhua leej txhua tus na. Khi rau tus qhaub chua ces chua tus no ces twb yuav muab tus no rau lawv coj mus, twb yuav mus tus nraud laus no. Ces tus ko ces muab rau lawv ces muab xa kiag, xa kiag muab ua ntiav ib tug neeg muab nws xa kiag. Tab sis xa kiag mus tso rau sab hnub tuaj rau tej niag qab ntoo tej niag qhov ua ib xwb na. Phem tsawv ib kwj de tej niag qab ntoo tej, tab sis tig xub ntiag sab hnub poob. Ces nej ntsoov rau tig xub ntiag sab hnub poob cov ntsoov, kuv tus ua lawm mas kuv ua ntau qhov tab sis nej yog cov ua ib. Ces txhos ib tug ntxhoo rau ntawm no, kuv ntxhoo ntawm no, txhos ib tug rau sab nraud ib ntsis kuv yuav kom lawv tuaj nce tus nraud, lawv nce nraud tau tuaj ces tus ntawm no ces yog tus neeg nyob no ces txhos sab nraud no ib tug muab zoo puab nws nrab qaum no tus qhov ces kiag rau sab nraud, tsis tshiab no kom lawv txhos nrog tau mus. No ces lub no ces thaiv sab no tus no nyob sab nraud no yog. Tus ntawm ko ces nyob sab nraud, nyob sab nraud no ces tus muaj zeej nyob sab hauv no, ces puab tus neeg nyob sab no ces tus no ces thaum txiav kiag txoj hlua tu ces tus no nrog tus qaib tus no pov rhees nraud thiab ob tug qaib, qaib tus os ces pov rhees nraud. Thaj neeb no yog ib thaj neeb tua dab na, thaj neeb no. Npaj tej khoom tej tsiaj txhu ntau tas zog li nawb, thaj neeb no. Tus muaj zeej no yog tus ib teg yuav muab xa mus na, tus muaj zeej no. Ib teg ces txiav kiag txoj hlua uas xwb faj ntawm no na. Ho tus no yog tus muaj zeej uas cia nyob hauv tsev na, tus no tsis pub xa mus. Ib teg ces yuav txiav txoj hlua no na, txiav txoj hlua no kom tu nrho. yus muab tus qaib thiab tus os coj los khi rau xyaw tus mob zeej na, yus muab txiav ces tus qhua no muab rub kom tawm rau nraum zoov na, coj mus tua nraum zoov. Cia li txog qhov ntawd mam li rov qab thaij rau peb sawv daws saib. Koj sev, tsis ntshai mog, koj na hej leej txhob hej leej txhob leej tub yaj hej leej txhob hej leej txhob tswv tsev ntug, hej leej txhob tswv tsev teb leej ntug leej teb, koj seb tshuab sab tshuab siv koj tiag, tsis txhob ceeb txhob ntshai mog, txhob ceeb txhob ntshai na, tsis txhob ceeb txhob ntshai, yuav tuaj nrog koj txog peb tus los. Txawj zoo os. Tsis ntshai, tsa teeb tsa tsom txheeb koj qhov tsis tsa nrog tuaj mog, kuv luaj tab kuv tsis ua tsuav niam vaj niam luam mog, luaj 20 kaum plaub los niam no niam kuv luaj tab kuv tsis tau tsis mog, txheeb tus no yuav muab ib tug cov hab tus koj peb, koj yuav tau cov mus puag ua teb, tib qheb npab, tus tib qheb ceg, koj niam hej leej txhob tsw, hauj leej txhob yaj, hej leej txheeb, hej leej, koj no koj ceg no tus koj, Es tus tsog dej twg? Tshuav ib tug tsog dej kom nyiam hlob. Nyiaj miab kawg sab sab. Tsis tom. Tab sis miab tsis tuaj os, ua roog. Nej muab tus nees coj los cia rau nrad tso, yuav sau vij sau siv, cia no tsis nyob tsis tso, peb mam li ua. Tso kiag ntawm nkawd qub qab koj na, pem tso kiag tom koj ko taw koj na. Li ntawd tsa tau os. Thaj hauv twg? Hauv riam. Peb kev cai Hmoob na, no yog ua quas dab. Qhov rab xob tas lawv khawb tag los muab tso twg. Cov pais twg? Nws tseem tias ib pliag kom koj ua nws.